Naim magmanang nga katangali iti aldaw, ay itatamot lang iti Agosto 29. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag lokal iti nga sita nga mga mangpadigdig iti marugyan iti mapanakagan ng participar. Iti dadumapay nga ulo dagiti damdamag lokal iti dole MPFO nangipaay iti technical advisory visit session na para kadagiti business owners iti Besao. Iti dadumapay damdamag iti regional PWD Awardees Naglilinaw iti NDRW 2026. Iti dadumapay regional na damdamag mas maraming oras sa sports, mas kaunting oras sa gadget. Iyo City Update, Day 12 Operation Sofia. Tuloy lang ang aming pangarap. Iti na tumapay nga damdamag regional, over 1 billion ang damage sa agrikultura, mga manggagawa ng gulay nawalan ng suport sa gitna ng bangis ng Habagat. Iti na tumapay nga ulo ng iti damdamag tribal group na nawagan iti Pandinig kadagiti 52 MW Hydropower Project iti Kalinga. Dagiti detalye dagiti damdamag kalpasan iti census ken validation tayo iti Jaya Sitio Sapang Kawayan Kapas Tarlac nakipag-meeting tayo matiti Business Conversation and Development Authority BCDA tapno sangwan ken pagadalan dagiti banbanag anay kada tayo kadagiti kakabsat tayo nga ayta hangge may papan na kadagiti pakasaknan da iti na ipapan nga Paxilica Project. Ijay meeting inyong kasi delegasyon ti BCDA dagiti proposal na proyekto ti ahensya para iti lugar. Nakita damat iti posibilidad ang maprotektaran dagiti lugar ang napatag iti komunidad. May lasin dagiti protected when no built zones can may konsiderar no kasano ang mapagtalina iti kultura ken dagiti araramid iti komunidad kabayatan iti panagduas iti lugar. Para kanyak saan lang dayto nga usapin iti kompensasyon at adapay iti kaunag iti usapin no pagsaritaan wenno pagsasaritaan ket ancestral domain karbangan pagbiyagan kultura ken iti mismo a panakikayamat dagiti katutubo dagiti daga dagiti kapuanda masapul nga adda napateken pudno a panakipasat da kadagiti desisyon at direkta amang mga piktar iti komunidad da. Mamatya ka mapalin iti panagdura sa saan na maisina wenno maisantabi dagiti karbungan dagiti katutubo. Saan kuma iti development katagbalin nga istorya iti panakapukaw ti may nga komunidad. Masapol na dagiti katutubo ket pasata iti istorya adda timokda adda karbunganda ken adda lugar da iti pananga forma iti masakbayan ti komunidad.
Iti na dumapay nga detalye na kiti Damdamag, Agosto 2026, si Department of Labor and Employment Mountain Province Field Office Duli MPFO nakikia nuray iti Public Employment Service Office Peso iti Municipalidad ti Besao. Kat nangidawlo iti Technical Advisory Visit ti TAV Winotapa Session Tapno mangipaay iti technical apagnos. Papiksain iti koordinasyon kan mang papiksa iti panagtungpal dagiti lokal nga establishmento kadagiti pagadalan wenno pagalagadan. Nakipasat iti session dagiti business owners kan food handlers iti municipalidad ti Besao. Dahiti kat mangipay iti kundaway apagsaritaan dagiti pakasaknan iti trabaho dagiti banag kamay naik iti employment kenda dumapay akasapulan a pagalagadan. Formal nga niluktan ti aktibidad ti Executive Assistance LCS Lumuoy babawin iti panangipay na iti opening remarks. Sinurot na iti orientasyon iti panangway iti pangunahan ni Mr. David N. Damuyan, Senior Labor and Employment Officer. Anang pa iti napatag abagnos may papan kadagiti banag iti labor ken employment. Kapayatan na yung panagipan ni Menro designated Dalay and Annawi kadagiti nakipasat iti kinapatag ti panangala ken panang maintenar iti kasapulan solid waste certification. Panangipatungpal iti umiso a waste management practices, panagusar iti recyclable materials, kan panangliklik iti panagusar iti plastic kan cellophane iti operasyon dagiti negosyo. Babang kadagiti inisyatibo akas iti TAV session, agtultol iti LGU Besao kan tuli MPFO iti titinulong tapno maya sidag dagiti responsive technical assistance ken serbisyo iti gobyerno iti lokal a komunidad dagiti negosyante. Iti dumapay damdamag iti detalye na iti damdamag regional iti City Government of Baguio babaen iti Persons with Disability Affairs Office PDAO ket mangbigbig ikan mangidayaw kadagiti nangabak iti National Disability Rights Week NDRW 2026 anangay je Baguio Convention and Cultural Center idi Hunyo 20 wenno Hulyo 20. Gapo iti panangipakita iti talento sirib ken kabailan amang mangi-inspirar iti komunidad. Rajan Ezekiel Sungayab, Mr. NDRW 2026, Renise Mafi Gonzalo, Miss NDRW 2026. Gapo iti aktibo apan ang itag-ay kadagiti karbungan kan pagimbagan ti sektor ti PWD. Algernon Fianquiao, Mr. Ambassador of Advocacy. Shivone Vituya, Miss Ambassador of Advocacy. Gapo iti dedikasyon iti panangitag-ay iti patas agundaway ken patas a panang trato iti syudad. Gapo iti dedikasyon Dante Dakanay, Mr. Ambassador of Inclusivity, Javen Grace Limpayos, Miss Ambassador of Inclusivity. Dagiti pa nakabigbig at mangipakita itag tutuloy nga commitment ti City Government of Baguio iti panangbangon iti komunidad anaanos wenno naan-anos nalinteg progresibo ken mangted iti patas agundaway para iti amin. Iti panakabigbig kadagiti awardees ket impaay da Mayor Benjamin Magalong, Vice Mayor Faustino Uluwan, dagiti miyembro ti City Council ken da dumapay a opisyal iti syudad iti flag raising awarding ceremony iti Agosto 17, 2026 iti Baguio City Hall.
Iti na dumapay detalye na iti Damdamag National personal nakipasat ni Senator Bongo iti public hearing the Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality. Pinangunahan ni Senator Risa Hontiveros iti Agosto 20. May papaan iti insidente iti pamarang iti pamamarang iti maysa nga eskwelahan iti Zamboanga City. Iti panakipay itong palti hearing na ipalagip ni Senator Bongo kadagiti agtutubo ang nasasaya at nuad-adda iti oras ang may paida iti sports ken kadagiti dumapay ang positibo ken produktibo nga aktibidad. Imbes analabas ti panaka babad iti social media ken panagusar iti computers wenno gadgets. As chairperson iti Senate Committee on Sports, impaganatgat ni Senator Bongo ay iti sports kat makatulong iti panang forma iti disiplina, teamwork, perseverance ken resilience dagiti agtutubo bayat ang makatulong met ang mangipadayo kadakwada kadagiti bisyo ken saan anasayaat nga impluensya. Yung pagganatgat naman iti responsible ken may tutok iti edad a panagusar iti teknolohiya. Bayat ang mapanawan ang iti gundaway para iti sports ken dumapay a produktibo wenno produktibo nga aktibidad. Makipasat iti sports, liklikan dagiti druga tapno agtalinaed a nasalunat ken sipipigsa. Iti update Day 12 Operation Sofia, tuloy lang ang aming pangarap pa. Ijay panangrugi ti aldaw, dagiti responders, volunteers, ken membro iti komunidad, ket nagsagana babawen iti panangisod kadagiti boots, hats, ken for protective equipment tapno may patungpal dagiti na ituding kadakwada at trabaho iti agtutuli a search, rescue, and retrieval is RR operation. Nagsapain ng mga composite team sa graman iti 32 personnel suportado ti may sa akin 9 unit ket impokus na dagiti panagsapol kadagiti residential areas iti barangay Dagdag ken Demang agraman dagiti talon ken nalukatan a lugar iti namnama a masarakan ti subject dadumapay a responders ket nangipangato iti panagsapol kadagiti asideg at turod ken kabambantayan bayata at dumapay at ket nang inspeksyon kadagiti sa bali na iti na-identifikar areas of interest. Iti kamaluman na nalolawag pa iti operasyon na nagbalin na siyam at team sa agraman iti 46 na personnel suportado man iti K9 unit in focus na gito at teams ti trabaho da iti ground zero ken dagiti aglawlaw ang lugar. Bayat at talo at teams iti na ipatulod isa jay lang tiw lumyang para kadagiti SRR activities. The Bureau of Fire Protection NCR agraman dagiti duwa nga SAR wenno SAR dogs the Jake and Rocky ket nangipaay iti courtesy call ijay ICP dagdag nangaramid iti ocular inspection ijay ground zero. Namnaman ang makipasat na gito'y a unit iti operasyon iti itata nga aldaw. Agtultuloy iti panangsapon, agtultuloy iti namnama. Iti na dumapaya di tali dagiti Damdamag Regional nanawagan iti kilusang mambubukit ng Pilipinas KMP iti administrasyon ni Marcos ken iti Department of Agriculture TA at dago sa ipaay iti production so subsidies ken recovery assistance kadagiti mannalon ti gulay naapektaran iti layos ken agtutuloy at tudog po iti habagat ken dumapay a weather disturbances.
Iti datos aging gaida Agosto 17 nalabas iti 1 billion pesos. Iti na report adanyo iti Agrikultura agraman iti 589 million iti pagay kan 313 million iti gulay sigun iti DA. Idi ununana iti naistima adagop adanyos ket 689 million. Ngam dagiti manalon ti gulay ket sangwan da iti duwa problema nadadal dagiti panagmula ken nababaonay dagiti presyo ti katang. Sigun iti asosasyon dagiti manalon iti nateng adu kadakwada iti saanen a makalako iti na-produce da. Na-report iti atituk apila ijela 3D da trading post idi napalabas alawas. Bayat abumabadag iti presyo gapo iti panagrangay iti dakas apan nimpo. Sigun kadagiti kabarwana presyo iti first class cabbage ket nalaklako iti 20 to 35 kada kilo. Bayat at the second class cabbage ket 8 to 10 pesos kada kilo. Kinunanag iti traders ay iti second class cabbage ket adu pa iti saan analako iti tallo nga aldaw. The carrots ket 30 to 43, broccoli 80, potatoes 75, ken bagyo pechay 20 to 33 kada kilo, bayat dagiti nabababati kalidad na ket 7 to 10 laeng kada kilo. Napukaw kadagiti manalon na iti nateng dagiti panagmula ken dagiti pagtawdan ti kita. Dagiti nakapag-ani ket saanda pay mailako iti produkto da iti umiso a presyo ngam awan pa iti dagos a production support manipod iti DA para kadakwada. KMP Chairperson Danilo Ramos. Iti La Trinidad Vegetable Trading Post kat na kay record iti 1,800 metric tons panagka kurang iti delivery iti gulay manipod Agosto 1 aging ka Agosto 10. Amang pakita iti panakadisturbo iti produksyon kan transportasyon. Ado pa a milyon a piso iti nagbalin adanyos kadagiti gulay iti Central Luzon. Sigon iti apit tako iti regional chapter ti KMP iti Cordillera dagiti Benguet ken Mountain Province ket kay bilangan kadagiti napalalo iti panakadadaon. Ije bugyas agarop 300,000 anaistima adanyos kadagiti panagmula iti nateng. Ije mankayan 60 hectares iti naapektaran. Agraman ti naistima at 2 to 3 million anapukaw iti lechos, cabbage, cucumber, sayote ken chili. Nireport mo at dagiti panakadadal ti lechos, cabbage ken cucumber iti daduma ang lugar. Ijabaw ko ken daduma pay ang lugar. Nireport mo at tidanyos kadagiti sweet peas ken palay. Iti weekend dagiti manalon ti Benguet ket nangibukbuk iti Chinese cabbage ken carrots iti Laboy Lakaman Road Tublay Benguet gapo iti nababa a presyo ken kinaawan dagiti aggatang. Napiktaran mo iti Habagat dagiti komunidad a manalon iti Ilocos Norte, Ilocos Sur ken La Union. Nangrona kadagiti coastal areas ijay Batangas, rinibo farm workers ken fisher folks iti naapiktaran. Agraman dagiti talon iti tubo, gulay ken palay. Napiktaran mo dagiti rice product producing areas iti Mindoro ken Quezon. Sigun kadagiti KMP chapters iti Ilocos ken Southern Luzon. Sana makaanay iti damage assessment ken relief goods. Napukaw kadagiti manalon dagiti panagmula kita ken puhunan. Masapol da iti dagos sa production subsidy. Libre abini ken inputs, crop insurance ken tulong para iti rehabilitasyon dagiti dagiti tanumanda kinuna ni Ramos.
Nanawagan iti kempi iti day kan kadagiti lokal a gobyerno nga mga ramid iti transparent ken farmer lead damage assessment ken dagos nga ipay iti tulong kadagiti napigtaran aman nanon iti nato. Iti dadto mapan lokal detalye na iti lokal a damdamag iti Tabuk City, Kalinga. Ti Save Kalinga Incorporation may sa grupo amang itag-ay iti karbungan dagiti katutubo ket nangipasa iti community relation amang supyat iti naipropose 52 megawatt Chico River Winno Karayan Hydropower Project. Ti resolusyon anang ipasingkadan dagiti tribal elders, leaders, ken residents ti barangay Bagumbayan. Kat naipatulod iti Department of Energy, DOA, National Commission on Indigenous Peoples within CIP, ken Kalinga Sangguniang Panlalawigan. Nanawagan ti grupo iti Buenda, wenno ti bawiyonda, wenno kanselanda, dagiti certification. Permit, ken clearance ana ited para iti proyekto. Inlawlawag damat iti pakasaknan dati may papan kadagiti umano kakulangan ti proseso ken iti kinaawan ti pudno a free prior and informed consent wenno FPIC manipud kadagiti napiktaran subtribes. Kidawan mo iti grupo may suspende dagiti pending ken sumarunopay nga approval agraman dagiti environmental compliance certificates ECC, water rights ken building permits agingga marisolba dagiti legal ken community concerns. Sigon iti Save Kalinga ken dagiti lokal a residente masapol ang maprotektaran dagiti ancestral domain, cultural heritage, ken pagbiyagan dagiti nanang, dalak, ken minanga tribes iti aglawlaw ti Chico River. Kas iti proteksyon may paay babawin iti Indigenous Peoples' Rights Act of 1997. Nanawagan mo dagiti grupo ti transparency, accountability, ken panagtungpal iti linteg nang runa kadagiti proyekto ti development mabalin amang apiktar direkta kadagiti ancestral lands ken karbungan dagiti katutubo. Dagita pa lang dagiti na ibingay tayo ada damdamag ita iti katangan iti aldaw iti Agosto 21 na imbagmanen amalem kata kayo amin nga awan labas iti nang ibingay kadagiti damdamag awan sabali animanong yu Rafi gagayam ken kakailyan na imbagmanen amalem kata kayo